Nyob zoo txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv yuav tuaj mus ncig no ces kuv coj peb mus ncig ua ke nrog kuv na. Leej twg xav saib thiab no ces los peb mus ua ke. Ntawm no kuv tab tom nyob rau xab tha ni Ub Doom Xais no yom, xab tha ni los fais nyob rau Ub Doom Xais ces kuv tseem nce tsheb ntawm no mus ncig rau lwm qhov no ces los peb mus ua ke na. Mus tau lauj. No ces yog ib puag ncig ntawm peb lub xab tha ni Ub Doom Xais na yom, kuv los thaij me ntsis ib puag ncig ntawm no rau peb saib. Ntawm no mas yog ib qho dav kawg li thiab, ib qho tiaj tus tus dav dav, cov roob ces nyob rau ob sab os. Thaj tsam hauv no no ces thaum ub ces yog nrad liaj xwb na yom. Lub nrad liaj uas dav tshaj plaws nyob ntawm peb Ub Doom Xais no ces nim no ces lawv muab ua tsev tag, muab ua xab tha ni tag na yom. Thaum ub mas yog lub nrad liaj dav kawg li. Thaum ub mas mus ko taw xwb mas koj mus puag tid rau puag tid mas mus deb kawg li thiab dhau lub nrad liaj no, tab sis nim no ces lawv tseem tshuav tej koog tej koog lawv kuj ua liaj thiab, tab sis nim no ces lawv muab ua vaj ua tsev tag, ho qhov dav ces lawv twb muab ua lub xab tha ni no tas lawm thiab. Tib neeg ces kuj tuaj caij tsheb fais coob tiag tiag li thiab, tab tom tuaj zom zaws tam sim no tsis tau txog moos no yom, nyuam qhuav 11 moos ntau me me xwb ces neeg tab tom tuaj zom zaws tuaj tom. Ces yog lawv tab tom tos yuav pib na, lias khiu yuav pib yom. Tim no ces yog cov thiaj uas tab tom yuav tawm na, tab tom yuav tawm mus seb yuav mus rau qhov twg thiab qhov twg no na yom. No ces kuv twb yuav tau pib lawm na, kuv yuav tau pib ces kuv tab tom yuav nkag mus rau hauv lawm no yom. Nkag mus ceeb pib ces mus nyob sab hauv tos, muab khoom tso rau no. Ces mus rau tom no lawv kuaj yus seb tsam peb yuav nqa tej yam uas lawv tsis pub yus nqa no na yom. Ces kuaj tag ces kuj pais nrhiav chaw zaum tos, mus nrhiav chaw zaum puag tom cov rooj tom no, tos ib ntsis txog caij tso tsheb tawm tso mam li pais no yom, yuav tau los zaum hauv no ib nyuag ntsis tos thiab tseem tshuav sij hawm. Tam sim no ces kuv tab tom los zaum ntawm no tos tsheb pliag tsheb tawm tso no yom. Kuv lub tsheb yuav tawm yog 12 moos 44 ces tsis tau txog caij. Ces kuv tseem pais ntxuav tes tom hoob nab me ntsis tso no na. Tam sim no ces lub sij hawm twb yuav txog ces kuv ntxuav tes ntawm hoob nab no tag xwb ces kuv tawm mus ces peb mus. Qhov no ces rov qab ceeb pib ib lwm tawm, kuaj pib ib lwm tawm mus rau tos tsheb lawm xwb na yom. No ces yog sab saum qhov yus sawv tos lub tsheb los ntsia tuaj rau sab hauv no ces nws kuj zoo nkauj kawg thiab ces kuv thiaj los thaij ib qho no rau peb saib. Loj dav thiab zoo nkauj kawg thiab na lub xab. Lub no lub tub npawg 11 yog lub kuv yuav nce mus na lub no na. สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขบวนรถไฟได้ออกจากสถานีเมืองไซแล้ว สถานีต่อไปแม่นสถานีนาหม้อ ขบวนรถไฟจะ No ces twb yog mus txog ntua rau puag pem Npos Tes lawm no yom, twb yuav txog chaw nqes tsheb lawm na. No ces neeg tab tom nqes tsheb coob kawg nkaus li. Ntawm no kiag ces yog ntawm lawv hais tias Npos Tes lawm no yom, txog kiag ntawm Npos Tes lawm. Kuv tseem yuav los nyob ntawm no ib pliag, los so ntawm Npos Tes no noj me ntsis su tso ces kuv mam li coj peb mus dhau rau sab nraum Suav no yom, mus hla das mus rau sab nraum Suav na. Npos Tes ces nws kuj muaj tib neeg tuaj nyob coob kawg li, cov neeg tuaj ua hauj lwm ua lag ua luam muag khoom los ua puas tsav puas yam coob kawg li na. No ces kuv tab tom los noj fawm no yom, noj fawm Suav. Suav cov niag no ces lawv hu tias mim xiaj no yom. Mim xiaj no ces yog cov xeeb zoo ib yam xeeb khaub poob ntawd no yom. Ces ntawm no ces Suav muag fawm xwb, fawm Nplog kuj muaj thiab tab sis tib no ces ho los noj fawm Suav. Noj ces kuv nyiam noj qe nrog thiab no ces kuv noj ob lub qe nrog ib tais fawm no ib tais mim xiaj no. Nrog kuv noj su tas, nrog wb noj su tag no ces peb mam li tawm mus rau tom das na yom. Los so me ntsis ntawm no noj su tso mam mus tawm mus rau sab tom das na. No ces wb tawm los rau sab tom das lawm no yom, yuav mus nkag rau hauv das lawm, tab sis thaum nkag hauv lawm ces lawv tsis pub yus thaij lawm na yom, ces kuv tsuas thaij tau me ntsis li no thaum yuav nkag mus hauv li no rau peb saib xwb. Qhov no ces yog twb dhau mus rau sab tom Suav lawm es peb mus laib lawv cov tab laj yuav zaub noj na. Lub tab laj no ces yog ib lub tab laj sawv ntxov, neeg sawv ntxov tau muag khoom, qhov no twb tsis tau pom kev heev no yom, tsis tau kaj ntug heev. Yog nyuam qhuav yog hais tias 5 moos ntau xwb, tab sis mas Suav no ces Suav li sij hawm no ces nrawm zog peb ib xuab moos na yom, ces lawv yog 6 moos ntau lawm, tab sis peb Nplog no ces nyuam qhuav yog 5 moos ntau xwb. Ces peb tuaj yuav zaub noj, tuaj yuav me ntsis khoom noj zaub noj ntawm lub niag tab laj zaub no yom. Lawv kuj muag puas tsav puas yam, kuj muag zaub suab, muag nqaij no yom, nqaij npuas no no, peb los yuav ib qho nqaij npuas. Ces peb los saib ntawm no seb lawv muag nqaij npuas li cas ces peb yuav ib qho nqaij npuas no na. Lawv cov nqaij mas ntau tiag tiag, sab pem Suav no mas nqaij ces lawv kuj muag pheej yig thiab, nws no ntau heev koj xaiv ywj siab na yom. No ces los yuav ib qho. Suav cov xeej kis lus no mas lawv tias ib cib no mas muaj peb li yog tsib khij xwb na, yog koj xav yuav ib los ces koj tsuas tias liam cib no na yom. Thiab tsis tas li ntawd tej thaum ces lawv kuj cia li txiav kiag ib qho raws li koj nyiam ces luj xwb na. Lawv cov tauv paj nyob pem Suav no loj tiag tiag, tej daim loj no yom, tej daim loj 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 heev. Tsom no mas zoo nkaus tseem me zog tab sis nyob nraum no loj heev na, loj dua peb cov nram Nplog na, cov nram Nplog ua ib daim me. No ces yog cov fawm no yom, cov mis kab, mis xiaj no yom, mis xiaj ces yog cov xeeb zoo nkaus xeeb qub pub, mis kab ces yog cov xeeb peb hais tias fawm xeeb nyai no yom. No lawv cov qhob noom yus pom nyob hauv neem, thaum peb saib cov neem Suav lawv pheej nyiam noj no yom. Qhob noom ntau tiag tiag, qhob noom mas rau me nyuam yaus, yog me nyuam yaus tuaj pom mas ntshe me nyuam yaus yuav zoo siab heev. Qhob noom thiab qos maib no ces yog lawv muag yam cim no yom. Yam cim ces lawv hu tias mam laj liav npaj no yom. Nws cov no neeg kuj nyiam noj kawg thiab. Los rau sab nraum txoj kev nkag los hauv lawv lub tab laj no yom, yog sab nraum kev. Lawv kuj muag dib kua, muag kab tsib, thiab lawv muag khoom, lawv tej hab no kuj muag khoom pawg lug li no. Ces kuv los pom ib qho neeg ntsauv coob coob, kuv xauj seb yog dab tsi no ha. Yog cov khoom ib yam nram peb Nplog no yom, cov hnyuv ntxwm los, tej niag nqaij ci los, tej niag khais daus los, tej niag zaub yam peb cov zaub Nplog, neeg xwm yuav coob. Qhov no yog ntawm lawv lub, lawv hu tias kuaj txhab tiaj no yom, lawv cov zaub mov kuaj txhab no. Cov no mas pheej yig thiab, koj daus tau ob peb yam ces lawv hlais ib tug nqe rau yus xwb na, 10 yuam tej ntawd, yog 15 yuam los tej ntawd xwb ces tau ntau ntau tso koj noj no yom. Neeg mas tuaj noj coob kawg thiab cov hab no. Peb tuaj peb los sib ntsib li no xwb na.